Педагогсен виҫӗ ӑрӑвӗ. Анне юратӑвӗн ахрӑмӗ проект йӗркелӳҫи Виктория Владимирова Улатӑрти Ника ятлӑ ҫемье аталанӑвӗн центр ертӳҫи. Уйрӑм ачасемпе коррекци енӗпе ӗҫлекен педагог. Унӑн амӑшӗ Елизавета Шуклина та вӗрентекен пулса ӗҫленӗ. Учительсен династине Виктория хӗрӗ Лияна та тӑсать. Вӑл икӗ ҫул ӗнтӗ амӑшӗпе пӗрле ӗҫлет. Династире чи асли Елизавета Шуклина халӗ тивӗҫлӗ канура. Педагог пулса ӗҫленӗскер вулавӑшра коррекци шкулӗнче вӑй хунӑ. Унӑн аппӑшӗ Элеонара та вӗрентекен ҫулне суйласа илнӗ, логопед-психолог пулса ӗҫленӗ. Виктория Владимирова ултӑ ҫултах вӗрентекен пулма шутланӑ. Пӗчӗкренех амӑшне ача-пӑча уявӗсене ирттерме пулӑшнӑ. Педагогсен ҫемйинче ӳснӗскер вӗренӳри ӑслайсене лайӑх пӗлнӗ. Халӗ Виктория Сергеевна Ника ятлӑ ҫемье аталанӑвӗн центр ертӳҫи. Кунти специалистсем нумай ачаллӑ тулли мар ҫемьесене, сусӑр, сывлӑх енчен хавшак ачасене пулӑшу кӳреҫҫӗ. Педагога йывӑр лару-тӑруллӑ ҫемьесемпе, сусӑр ачасемпе ӗҫлесси ҫывӑх. Вӗсен нушине вӑл никамран лайӑх пӗлет. Виктория Сергеевнӑн ывӑлӗ ача-пӑча церебраль параличӗпе аптрать. Ҫавӑнпа уйрӑм ачасене пӑхса ӳстерекен ҫемьесене пулӑшу пама шутланӑ. Халӗ Виктория Сергеевнӑн ывӑлӗ ӳссе ҫитӗннӗ, обществӑри ӗҫсене хутшӑнать, тивӗҫлӗ те хисеплӗ специалист. Хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсемпе амӑшне Лиана хӗрӗ те савӑнтарать. Вӑл та пуласлӑхра коррекципе ӗҫлекен педагог. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ логопед, дефектолог пулса ӗҫлет. Педагог ӑсталӑхне вӑл хӑйӗн амӑшӗ патӗнче туптанӑ. Унри чи лайӑх пахалӑхсене, професси пӗлӗвӗсене вӗреннӗ.